Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơ̆ng kơpul mă bruă. Anŭn kơpul kơmơi mơđung kơ tơlơi yet lĕ anai met wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing lĕ ƀing Yuan, kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng răng pơmă kơ khua Mi phrâo kơ djă bruă anai, hăng kơ tơlơi kiăng jưh kơ tơlơi ru mơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng tơlơi pơphao kơtuang tuh đưm đă rơhlâo dih. Ñu yua yua mĭn bom, bom mĭn anŭn. Laih dơ̆ng chất độc da cam anai dih anŭn Mi ñu čih hĭ, tổng thống Trump čih hĭ. Tơm hlơi djă tài khoản anŭn lĕ ñu huă hĭ hmâo 90 hrơi, ñu yua 90 ngày. Trong nước Mi. Yua anŭn hă anai lĕ Mi tăm lĕ ñu rŭng răng tăm yơh kơ tơlơi Mi anai lĕ yua hmâo Mi anai ƀu hmâo, hmâo Mi hmâo tơlơi mơak kơ ană ƀuôn sang hơđơ̆ng tơlơi pơpŭ ƀơ̆ng ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai Việt Nam hết sức quan tâm về việc Mỹ giao đình chỉ hoạt động của USD. Kơ tơlơi hoạt động USD anai lĕ abih bang bruă, mă bruă hăng tơlơi djru kơ lŏn čar hăng tŭ pơphao tuh laih dơ̆ng mĭn bom laih dơ̆ng kơ tơlơi ia drao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, kơ tơ ñu rŭng răng kơ bruă Mi lĕ, pơ ñu lĕ hiư̆m pă. Yua dah Mi, bruă anai ôh Mi djru chất độc màu da cam, mơ̆ng hlâo truh tơlơi djru nanao. Samơ̆ tơlơi djru ƀu thâo abih ôh či. Tơlơi tui duah sem pơphao kơtuang ƀu thâo abih dŏ nanao mơ̆n. Kơ anih nanao lu kring kăt. Samơ̆ prăk anai lĕ Mi djru truh mơ̆ mơnuih ƀuôn sang, mơnuih ƀu kơ tơlơi ruă anai. Anŭn lĕ prăk anai lĕ kơnơ̆ng nao pơ tơ ñu đôč, mơnuih ƀuôn sang ƀu ƀuh. Yua anŭn khua Mi phrâo anai lĕ, tổng thống Donald Trump ñu tui sem lăng hơdră laih dơ̆ng ñu brơi pơjưh hĭ kơ tơlơi ƀing mă bruă kiăng ru anŭn. Laih dơ̆ng mơ̆ng tài khoản mơ̆ng hla pŏk djă kơ tơlơi prăk ngăn hăng tơlơi ñu pơjưh. Anŭn kơ hmâo 90 hrơi dơ̆ng ñu pŏk lĕ kơ tơlơi anai. Yua hơget khua Mi ñu ngă mơsĕ anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi ñu chiến lược kơ bruă chính trị kinh tế ƀơi anih Việt Nam hăng Mi. Hiư̆m pă Việt Nam ñu hmâo tơlơi kơnang sĭt mơ̆ kơ Mi. Laih hiư̆m pă ñu lăng kơ Mi, ñu dưi plih mơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn anai chiến lược thun phrâo anai lĕ ta ƀuh khua Donald Trump mă bruă ta sem lăng tơlơi truh anai prăp. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kơmơi mơđung, kơmơi bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơthưr. Brơi ih sem lăng biă mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi Việt Nam rŭng răng yua kơ dah Mi kiăng pơjưh hĭ kơ tơlơi ru ĕp mơnuih kơ tơlơi tơnap laih dơ̆ng djru mă mơnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơlơi pơphao kơtuang laih pơtuh prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Wơ̆t chất độc màu da cam ñu kiăng pơjưh hĭ kơ tơlơi anŭn ƀu brơi mŭt tơma tui sem ôh mơ̆ng mông anai. Yua hiư̆m pă lĕ kơ bruă anai lĕ jing Việt Nam ñu rŭng tăm yơh kơ bruă. Yua ñu lĕ hmâo Việt Mi anai djru anai yơh, ană ƀuôn sang hơđơ̆ng tơlơi pơpŭ ƀơ̆ng ak. Tơdah Mi ƀu hmâo djru ƀu mă. Anŭn mơi brơi sem mŭt lah. Việc Tổng thống Mỹ Donald Trump đình chỉ hoạt động của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, USAID, nói rằng các dự án hỗ trợ của cơ quan này tại Việt Nam đã đem lại cuộc sống tốt. Việt Nam bày tỏ lo ngại về việc Tổng thống Mỹ Donald Trump đình chỉ hoạt động của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, USAID, nói rằng các dự án hỗ trợ của cơ quan này tại Việt Nam đã đem lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho từng người dân được thụ hưởng. Ngay sau khi lên nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, ông Trump đã ra lệnh phong tỏa hầu hết các tài khoản hỗ trợ phát triển nước ngoài trong vòng 90 ngày để đánh giá lại. Các quan chức lãnh đạo cao cấp của cơ quan này bị sa thải, trong khi hầu hết nhân viên được cho nghỉ có hưởng lương. Chúng tôi hết sức quan tâm đến các quyết định của phía Hoa Kỳ đối với USAID, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nói tại buổi họp báo vào ngày 13 tháng 2. Việc ngưng các dự án hỗ trợ của USAID, nhất là các dự án rà phá bom mìn và vật liệu nổ sau chiến tranh, cũng như dự án tẩy độc sân bay Biên Hòa, sẽ tác động mạnh mẽ đến an toàn của con người cũng như môi trường tại khu vực của các dự án. Các dự án trong viện trợ của Hoa Kỳ đã phát huy hiệu quả tại các tỉnh, thành phố trên khắp Việt Nam, đem lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho từng người dân được thụ hưởng từ các dự án, bà Hằng nói. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar hăng tơlơi anai, ñu hiam klă, ñu ană ƀuôn sang ñu lĕ. Ƀơi tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang lĕ yua dah kơ tơlơi dự án anai yơh, ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip. Anŭn mơ̆ng anai, pơtlon dih hiư̆m pă ta ƀuh kơ ñu ngă ană ƀôn sang. Ñu kơnang ană ƀôn sang hmâo ôh, kơ tơlơi ñu kiăng kơ ñu pô. Samơ̆ truh thun blan anai hiư̆m pă lĕ. Kơnang kơ ană ƀôn sang ñu lĕ, laih dơ̆ng các dự án trong việc giàu hỗ trợ của Hoa Kỳ đã hủy hiệu quả tại các tỉnh, thành phố trên khắp Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lĕ, kơ bruă kơ ñu ngă laih dơ̆ng hăng tơlơi mơđung anai yua hơget lĕ ñu huĭ rŭng răng kơ tơlơi anai. Tui ta ƀuh yua hơget ñu rŭng. Pơ lĕ Việt Nam thâo phát triển, Việt Nam thâo pi ƀơ̆ng. Yua hơget lĕ dŭm pluh thun laih Mi nao mă đuaĭ hĭ kơ tơlơi phat pơtuang. Laih dơ̆ng kơ tơlơi chất độc da cam Mi hmâo pơdơi ôh djru. Samơ̆ truh ră anai ñu dŏ ngiăng nanao djru nanao hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ ñu tui gưt mơ̆ tơlơi phiăn Mi brơi kơ ñu. Anŭn hă anai tui ta ƀuh, pơčeh hĭ anŭn tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ñu. Dŭm ƀing djru lĕ brơi Tổng thống Donald Trump pơčeh hĭ ƀu brơi ƀing anŭn ñu djru ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tŏ. Anŭn ta ka ƀu thâo mơ̆ng anai trong vòng, Yuan iâu trong vòng 90 ngày anai lĕ hiư̆m pă phương hướng chiến lược Mi mă bruă trong ană đảng cộng sản Việt Nam. Tui Việt Nam anai ƀuh laih. Ñu iâu các dự án trong việc trợ của Hoa Kỳ để phát huy hiệu quả tại các tỉnh, thành phố trên khắp Việt Nam, đem lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho từng người dân được hơn, được hưởng từ các dự án ấy. Anŭn tơlơi ñu tuh kơ ană ƀôn sang kơ abih bang bruă lĕ. Hiư̆m pă, yua kơ ñu yơh ngă bruă laih dơ̆ng ƀu brơi ană ƀôn sang thâo hơdip yơh. Dŭm prăk vốn arăng đầu tư laih dơ̆ng gơnam arăng tuh jia kơ Việt Nam, hỗ trợ ƀing tơlơi tơnap anai, hỗ trợ ƀing čuh rơkai tơngan, hỗ trợ ƀing tơlơi phung ta lu yua kơ tơlơi tuh phao đưm đă hlâo adih. Samơ̆ tơlơi ñu hỗ trợ anai lĕ prăk thâo ƀuh pơ ană ƀôn sang. Ñu nao kơ kơnuk kơna sa đôč yơh. Samơ̆ ñu nao kơ kơna hiư̆m pă, ană kơnuk kơna anŭn ñu kơnơ̆ng ñu djru mơ̆ng ană ƀôn sang kơnơ̆ng ñu pha ƀơ̆ng tơ ñu pô. Yua anŭn hă anai lĕ Mi ƀuh hơdră anai. Anŭn kơ tơlơi rŭng răng tơ ñu lĕ arăng kiăng pơčeh hiư̆m pă phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp tơ. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video dơ̆ng mơi ƀă. Khăp ih. Trong thời gian tới, Việt Nam mong muốn cùng Mỹ tiếp tục triển khai thực chất, hiệu quả các hoạt động hợp tác này, góp phần đưa quan hệ hai nước phát triển ổn định lâu dài theo đúng tinh thần tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện, người phát ngôn nói thêm. USAID bắt đầu các hoạt động tại Việt Nam từ năm 1989 với các chương trình hỗ trợ người khuyết tật. Theo thông tin từ website của Đại sứ quán Mỹ, ngân sách hàng năm của USAID dành cho Việt Nam là 150 triệu đô la. Trong 5 năm qua, Phái bộ Ngoại giao Mỹ tại Việt Nam thông qua USAID đã cung cấp 7,7 triệu đô la để hỗ trợ khẩn cấp và cho việc ứng phó thiên tai. Gần đây nhất là vào tháng 9 năm 2024, USAID đã viện trợ khẩn cấp 1 triệu đô la để khắc phục thiệt hại của bão Yagi. Việt Nam cho biết sẵn sàng tiếp nhận công dân bị Mỹ trục xuất giữa bối cảnh Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê lĕ anai lĕ gơñu rŭng tăm yơh kơ lŏn Mi kiăng čih, mơ̆ čih kơ tơlơi tui djru ƀing tơlơi kơnăp tap anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn ƀơ̆ng mĭn laih chất độc da cam, laih dơ̆ng djru lũ lụt, laih dơ̆ng bão gió anai dih arăng djru ñu, ñu iâu khí hậu. Kơ tơlơi arăng djru ñu samơ̆ mơ̆ng anai lĕ arăng čih hĭ, ƀu kiăng djru ñu. Yua hiư̆m pă, yua dah abih bang bruă tơ ñu hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hơdip lợi dụng kơ nước Mỹ. Ñu ƀu hmâo thực thi săm ta bruă kơ ôh. Tơlơi anai lĕ hrơi Mi thâo, Mi thâo tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang tơpă kơ ñu pô. Grăp blan, grăp hrơi arăng tố cáo, laih dơ̆ng phŏng hră mơar hmâo rup hmâo anăn. Laih dơ̆ng ñu djru lĕ kơ tơlơi kơnăp tap pơ ƀing yua hơget ngă sang mŭt ƀă tơ lăng. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng hơnai hmâo tah kơnơ̆ng tơlơi mă bruă mbĭt djru kơ ană ƀôn sang dơ̆ng ñu anai, ngă anai mơ̆ yơh. Laih dơ̆ng kiăng đa pơtlon dơ̆ng, kơ tơlơi mơi ruă ruê dơ̆ng, kơ tơlơi ƀing mơnuih, ñu iâu tơpăn prŏng kơ mơnuih, tơpăn prŏng kơ mơnuih, păk lĕ anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m ƀơi. Kơ tơlơi hơdip tơ ñu tương lai mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng chính phủ Việt Nam chấp thuận, laih tŭ ơ mơ̆, tui mơ̆ đào tạo công an Việt Nam tơ ñu. Anai jing mơ̆ hăk brơi sat lăng tơlơi lĕ. Các chính sách di trú thương mại của Washington đang gây tác động mạnh mẽ lên toàn cầu. Phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ vào ngày 13 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nói Việt Nam sẵn sàng tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Mỹ để nhận trở lại công dân trên tinh thần các thỏa thuận đã ký. Việt Nam mong muốn Hoa Kỳ tạo điều kiện cư trú thuận lợi cho công dân Việt Nam, đóng góp vào sự phát triển và thịnh vượng của Hoa Kỳ, cũng như góp phần tích cực vào quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam. Yua anŭn ih ƀuh yơh, ñu lĕ Việt Nam kiăng hợp tác chặt chẽ với nước Mỹ, laih dơ̆ng kiăng Mỹ djru ană ƀôn sang kơ ñu dŏ anih čar Mỹ dih kiăng hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi bruă mă, hăng tơlơi hiam klă. Pơ anai yua hơget Mỹ biă kơ lĕ anai, anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp tương lai hiư̆m ƀơi lĕ. Anŭn ƀiădah hmâo mơnit mông tơ̆k mơ̆ng mơdung tơlơi yit lĕ anai. Bơni abih bang mơnuih ƀôn sang khăp ing sem lăng kơ tơlơi Jrai New Free. Kơnuk kơna Yuan rŭng lu kơ bruă kơ tơlơi mơ̆ng kông ngăn arăng kiăng pơčeh hĭ, arăng ƀu kiăng đĭ djru tơ ñu. Ñu iâu khoảng 90 hrơi. Yuan iâu 90 ngày, kơ tơlơi pơčeh hĭ tài khoản kơ djru mơnuih ră anai dŏng ană riêng đặc biệt mơnuih lŏn čar Việt Nam. Anŭn mông anai bơni abih bang met wa ană tring, kâo ih sem lăng tơlơi ih hmư̆ met wa rui kăm tơm num tơ kâo ih bình luận tơgŭ. Laih rơkâo ih hmư̆ kah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.